Helo, ni yw'r Yobos. A ni'n dod o Aslafera. Sy'n mas am y nos, baratoi a fy drums o'r yn gadlu yn llon. Ti yw'r unig un, y reswm dwi'n mynd, ti yw'r unig un sy'n neud I fi fynd. Goni law nad y llaw, bydd yr amser nawr, at y fynd gad o ffrind, so diolch yn fawr. Ti yw'r unig un, y reswm dwi'n mynd, ti yw'r unig un sy'n neud I fi fynd. Ti yw'r unig un. Cara fi a da hi, ma fy proffil y thael. Naid y gwmpas clew y sain, bac e lan ar yr ail. Ti yw'r unig un, y reswm yn mynd, ti yw'r unig un sy'n feid I fi fynd. Goel y doel y lan, a canach y can, ti ystyried naw, I sefyll ti fan. Ti yw'r unig un, y reswm yn mynd, ti yw'r unig un sy'n neud I fi. Fi'r Aled a fi'r drwmwr. Fi yw Nathan, guitarist a llais. Fi yw Ciran a fi'n chwarae'r bass. Wnaethon ni ffurfio yn 1940. Wnaethon ni ffurfio yn Tachwedd yn ysgol Aslafera. Dyna wedyn ni yw'r vaccines, Kings Leon, Stereophonics. I'r wraig nes I bod yn gael I balo. Ciran, falle bod Robbie Williams. A fi Caio Nog. Gallu gweld a lot o jumpo bwsti. Bydd y cerddoriaeth yn really gyflym a bydd pawb yn joio, fi'n credu. Bydd ennill Brwydr Bandiau yn credu bod, wel, fi'n credu bod e'n really dda. Fi'n credu bod e'n really dda, achos bod ni wedi gweithio'n galed yn ni. Ni wedi gweithio'n galed, so fi eisiau hecad newydd, so fe cynnig bach arian I cael hecad I fi. So, just moyn joio, and os ni ddim yn ennill, wel, ni wedi joio, so, diolch.